Mogu ja sad reći. Mislim su Maška je dobro bio kod Deke, idemo na picu. I ulazimo ti mi kod Deke u kuću i Božica stoji mi na ove, di si Božic, bole, kremati. A mi imamo, a prebijeni Bog te pomogu. To je zadnje što se sjećam doslovno. Krematinju, di si gadice, žena se izgubila ovako kao šta pa kao, ako je Bog je gad, Božica gadica gus. Jela bi stakao. Na čeliće, njene na kupanje. Za taki omjer ostati dosta kule. Da. Gile, si ugasio peglu jednom matalju. Aj čekaj ponovno, opsulo Ne. Ajde s početka, Gile, Bokre, si ugasio tonu. Ajde bježi. Gile, si ugasio peglu. Ja ću palit zvučnik da sviram. Ne. Ajde, ja ću se spojiti. Ti pušćaj muziku. Gile nije ugasio peglu, Bokre. Bog te, ovo je ovo. Šta s peglom? Bokre, šta Bog? Brkate, idemo. Get your hands up. Ajde snimaj. Austrian style beer. Ovaj će lik razbit kao Bog ime kod glavu. Šta snimaš ih? A jeste pjani Bogo?
Ožujsko. Spozor. Ovo se mene! No! U glavu Seki! Seki je naš heroj from Austrija. On ima rodbine tamo. Greetings from Austria! Greetings from Austria! Rekla će biti špica ovdje, Well done. Samo moraš špic toga, a nisi džam. Evo je kolega. Ma nije krava otelila zeca, nije krava otelila zeca, ma niće mene natjevava djeca. Starija sam od tebe krva. Aj opet. Još jedno. Na vezi. Ajde. Kako se sve zaključili? Šta? Robi. Izvodi mu i shvaća ključ. Ajmo, ajde. Da sam i vidio. Ih zaspo vanje. Bog se nema ključa. Nema ključa. Na ključa. Je. Evo to odvije može teži. Preskočio feo gledaj. Bog da. Ljudi, žrtvo sam svoj život. Jesi našli? Ništa. Nemamo ključ. Kužiš, ne? Šta ne Bog? Ne te mi jebat. Pa balkon zatvori. Ja ću razvaliti vrata i se mogu. Daj pogledaj mu bilo. Jeste ovo to od glavi? Ja. Da pogledamo u naše stvari. Pa jeste gledali u naš? Evo. Jebi ga diš. Ej, Matej, jebi ga diš. Nemoj na ovdje pljuvat. Ne pljujem pogled. Znači imamo ključ u torbi. Znači, evo, što ti mene jebeš, ja iskrenem diš. Čovjek skoro pogledaj. Preskaku balkon, a mi imamo ključ. Nemoj mi šiver pogoditi pumiđem iz stakla. Mi imamo ključ, on za skaku. Evo, pogledaj malo ovdje jebi. Pa cikaj Jebat mu mater. Opa, nisi pogodio ni jelu ni Audi. Imam još i carac, znaš da to pomogne u svakoj situaciji. Da. Gdje idemo ga uštrojiti? Jevo to ne normalno. Cuke kodlika se, kraj sebe, cuke ona. Ako sad Boga zna. Ako su to samo bile majke, lagajmo se. Što ti je na duši, gledalo, da ova ljubav uže.
Adma. To je to kineska kuhinja ga naučila. Robi! Ja treba reći Robi ili mama? Pa ti ja nisi normalan, Bog te. Kako se to smiješ bolesno? Ja treba reći Robi ili mama? Gledaj ovo, gledaj kao, ne. Ja sam tek sad skužio. Tebe to muči, ajde, sve nužno za preživljavanje. Jesi zabilježio sve mislove? Moram ja da vide ljudi kako se to radi. Znači uzme se i... Moraš uvijek reći ovako... I ovako malo... Sad idemo dolje. Ovo smo otkrili danas. Zato ni Robi ne znam koji je odavio. Robi ne znam za ovu plažu. Ovo je najbolja plaža na svijetu. Poslije puno drugih. A znaš sad? Sad ću pusti dolje. Ajde smo reći kao vi. Uj! Ovdje more gasira, neće se pijeni. Pazi se. Gamile silazi. Pa idi samo udesno. To, Gile. Evo ga Gile! Opa! Bio si frajer, ja sam popet koji nemam. Hvala Bogu ovih za preživljavanje pa možemo ostati ovdje cijeli dan. Ima još i bresko i nektarina. Bresko imam, da. Da nisam. Gile. Opa! Ušo je. Da vidimo. Da ide, evo našeg Tuljana od Ivankova. Ona
Krvna ruka i poštenje, crna voda i poštenje, križani čovjek svoje vika, koji voda oj mi ne dalja, ne gledaj svoje, nemoj tuđe prokletoje. Gradu ljubavi i ne zaboravi, moje srce Prokleto, samo tebe traži, alo tebe povrate ne važi. Na ovi sve pariške kapije, za onu Casa